Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in, amma ba'd. Baik sahabat Islam, apa kabar kalian semua? Semoga kalian selalu diberikan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Buddha meramalkan kedatangan seorang Maitreya. Hampir semua kitab agama Buddha mengandung ramalan ini. Di dalam Cakatapi Sinhat Sutanta D1176 akan lahir ke dunia ini seorang Buddha yang dikenali dengan nama Maitreya, baik dan murah hati. Maitreya ini ialah seorang yang suci, seorang yang tertinggi dalam kuasa, yang dikaruniakan dengan kebijaksanaan yang bertuah dan yang mengenali alam ini dan apa yang Maitreya ini dapat daripada alam gaib. Beliau akan sebarkan risalah ini ke seluruh alam. Maitreya ini akan didakwahkan agama beliau yang agung ini daripada awal hingga ke akhir. Buddha berkata bahwa Maitreya ini akan memperkenalkan satu cara hidup yang sempurna dan suci, sebagaimana aku, Buddha, memperkenalkan agama aku. Pengikut Maitreya ini lebih ramai daripada pengikut aku. Di dalam buku ini, Sacred Book of the East, jilid 35, muka surat 225, aku bukanlah satu-satunya Buddha sahaja. Selepas aku akan lahir seorang Buddha lagi yang dikenali dengan nama Maitreya. Dia akan memiliki banyak sifat-sifat yang mulia dan utama. Kalau anak murid aku beratus-ratus, anak murid Maitreya tersebut beribu-ribu. Satu lagi ramalan tentang Maitreya, kitab agama Buddha oleh Carusmuka, surat 217 dan 218, dari negara Ceylon, Sri Lanka. Ananda, anak murid Buddha, bertanya kepada Gautama Buddha, siapakah akan mengajar kita semua selepas kamu meninggalkan kami? Gautama menjawab, saya bukanlah Buddha yang pertama atau yang akhir yang didatangkan ke dunia ini. Selepas aku, seorang Buddha lagi akan dihantar ke dunia ini. Dialah seorang yang kudus atau suci, yang mempunyai kesadaran yang tinggi, yang dikaruniakan dengan kebijaksanaan, mempunyai akhlak yang baik, yang mengenali alam ini, memimpin manusia yang bijaksana, yang dikasihi oleh malaikat dan makhluk lain. Dia akan mengajar kepada kamu semua satu agama atau kebenaran yang kekal abadi serta yang terpuji. Agama yang diajar oleh Buddha ini akan menjadi satu cara hidup yang sempurna dan suci. Kalau anak murid aku beratus-ratus, tetapi anak murid Buddha ini ialah beribu-ribu. Ananda bertanya lagi, bagaimana kami hendak mengenali Buddha ini? Jawab Gautama Buddha, dia akan dikenali dengan gelaran Maitreya. Perkataan Maitreya di dalam bahasa Sanskrit atau Metia di dalam bahasa Pali berarti dia yang memiliki sifat kasih sayang, belas kasihan, baik atau murah hati. Ia juga membawa makna seseorang yang pemurah dan mesra. Satu perkataan Arab yang membawa arti segala sifat yang tersebut ialah rahmat. Di dalam Al-Quran surat Al-Anbiya ayat 107, dan tiadalah kami, Allah, mengutus kamu Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi semesta alam. Nabi Muhammad SAW dipanggil dengan gelaran dia yang bersifat kasih sayang atau rahmat atau Maitreya. Perkataan belas kasihan dan dia yang bersifat belas kasihan disebut di dalam Al-Quran tidak kurang daripada 409 kali. Tiap-tiap surah di dalam Al-Quran bermula dengan perkataan yang amat indah sekali, yaitu Bismillahirrahmanirrahim, yang berarti dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Hanya surat At-Taubah surat 9 tidak bermula dengan perkataan Bismillah. Perkataan Muhammad ada juga dieja Mahamed atau Mahomet, atau ejaan yang lain dalam berbagai bahasa. Perkataan Maho di dalam bahasa Pali dan Maha di dalam bahasa Sanskrit berarti sangat baik atau besar atau sangat mulia dan masyhur. Dan perkataan Metta berarti belas kasihan. Maka perkataan Mahamed atau Mahomet
berarti belas kasihan yang amat besar. Mengikut buku Sacred Book of the East Jilid 11 muka surat 36, Maha Parinibbana Sutta bab 2 ayat 32, Buddha pernah menyebut, saya sudah menyampaikan keseluruhan agama saya yang benar kepada semua lapisan masyarakat. Wahai Ananda, anak murid beliau, seorang Tathagata tidak menyimpan sesuatu kebenaran, tetapi dia akan sebarkan atau mengajar keseluruhan agama itu. Nabi Muhammad SAW diperintah oleh Allah Tuhan yang Maha Berkuasa untuk menyampaikan keseluruhan agama Islam kepada semua lapisan masyarakat, tanpa menyimpan atau menyembunyikan sesuatu kebenaran. Hatta daripada zaman Nabi SAW hingga ke hari ini dan seterusnya, Al-Quran dibaca dan diajar secara terbuka. Nabi Muhammad dengan tegas melarang sesuatu ajaran agama itu disembunyikan. Semua Buddha adalah pendakwa atau pemberi peringatan. Semua Jatagatas atau Buddha adalah pendakwah atau memberi peringatan. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut tentang Nabi Muhammad SAW, maka berilah peringatan karena sesungguhnya kamu hanyalah orang yang memberi peringatan. Kamu bukanlah orang yang berkuasa atas mereka. Al-Quran Surat Al-Ghashiyah Surat 88 ayat 21-22. Ramalan Gautama Buddha untuk mengenali seorang Maitreya. Mengikut Dhammapada Mataya Sutta 151, Maitreya yang ditunggu akan memiliki sifat-sifat yang terpuji seperti yang tersebut di bawah. Perasaan belas kasihan untuk semua makhluk, seorang utusan keamanan dan seorang pendamai. Yang paling berjaya di alam ini, Maitreya sebagai pendakwah moral adalah seorang yang senantiasa bercakap benar, yang berbudi bahasa, yang bersifat lemah lembut dan dari keturunan bangsawan, tidak sombong atau angkuh, sebagai raja atau pemimpin kepada makhluk, sebagai contoh ikutan dalam amalan dan perkataan atau percakapan untuk semua manusia. Dari penjelasan ini sudah sangat jelas bahwa ajaran Nabi Muhammad lah yang paling benar. Beruntunglah kita yang memeluk agama Islam. Semoga dengan video ini menjadikan pembelajaran yang sangat berharga bagi kita. Mungkin sekian dulu video saya kali ini, semoga bermanfaat. Jika ada kesalahan dalam pengucapan mohon dimaafkan, dan kepada Allah saya memohon ampun. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.